Mwosigura gute ingene isukari ibura, ingene ibitoro bibura, ingene isima ya Buseka ibura ku biciro byashinzwe na leta, mugabo wayirondera kuri magendo ku giciro gatatu kane gatanu gaca ukironka? Bigenda gute? Ni ikibazo cyo babwira rero c'umwina c'umunoho c'indandende. Abo bantu rero badahawe ikibanza cabo, mwe mugabo mubakomera amashi, baza bicara imbere, muca mubaha ikibanza, mumenye yuko abo bantu si abakunzi n'abasi b'igihugu. Twebwe tubwize ukuri abantu bavyumve. Umuntu arashobora kuguma aneganega aho yaneguwe, yibaza ngo ariko akora neza, mbwa atariko akora neza. Nico gituma la franchise, kubwiza umuntu kuri, ari ikintu gifasha cyane ku muntu agomba kumva, ariko no ku muntu agomba guhinduka. Umunyu ni ubwa mbere kuva Uburundi bwitwa Uburundi, umunyu duze ni ubwa mbere. Turafite inzego imbere, umushikiranganji w'ubudandaji none ariko akora iki? Napfuma atanga imihoho basi, tubone ko yabaye umuntu avuga ati: "Jewe n'ukuri byananiye, ndemeye." Atanga imihoho, hanyuma tuheze vyigwe, canke leta yose itanga imihoho. Abantu bivuza bamwe bafashwa bagwaye mu mutwe kwa Rujana, uno munsi barahagaritse. Sinzi ko ivyo mwari mubizi. Barahagaritse kubavura ngo leta yabaheraniye amafaranga menshi, nibabanze babarihe. Aba solidarité uko nyene, mutuelle uko nyene. Nari mwumva ico gihugu turimo kimeze gute? Ico gihugu turimo kimeze gute? Abashinga amateka barihe? Ndasubiye kubaza, ndasubiye guhamagara, abashinga amateka barihe? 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 Rero jewe nibaza yuko tugomba gukora ibintu byose bikwiye kugira ngo iki gihugu kive muri kano kaga turimo. Nico gituma dusavye abashinga amateka, dusavye inzego. Ikindi naco, muhuza, mbega umuhuza arihe? Yagiye eh? Umuhuza yagiye hehe? Mugende murabe les missions z'umuhuza. Ajejwe gutora umuti w'ibibazo hagati y'abenegihugu na leta. Umuhuza ari ubwa mbere. Umukuru w'igihugu n'abaza atabaranye, akure BRB mu biro vyiwe, ayisubize aho yahora, yigenge, kugira ngo n'utu devises duke tuhari dushobore gutangwa hakurikijwe amategeko, ntibize biratwagwa n'abifise gusa, kuko nivyo bihari, ivyo tubona. Abanyamigambwe bari hehe? Dufise abanyamigambwe bagomba guhagarara ibi bintu, bakavuga, bakotsa igitutu n'amashiga, bakotsa igitutu leta, bakotsa igitutu inzego z'igihugu, kugira ngo ibi bintu bitore umuti. Umuti uroroshe cyane cyane, mugabo ikintu kibibuza ni inyungu zaho bik'abantu. Ikindi tubona gikwiye uno munsi ni uko leta, umpereye ku mukuru w'igihugu, kuko na rimwe ndamaze kubona ko tutabihuriza kuri ico kintu na wene, ni uko bose biba kudandaza. Tukibona abadandaza muri leta, tukibona abadandaza b'abasirikare, tukibona abadandaza b'abapolisi, menya yuko ikintu bita l'environnement favorable des affaires idashoboka. Ikindi naco ni uko leta yosubizaho ya ngingo yo gukuraho amatukutuku ama.